One of the few things I'm absolutely sure about is that I'm a European. When I was young, we were trained to believe that our future was Europe. Je me sens profondément européenne, peut-être parce que je suis profondément utopique et que j'aime bien l'idée d'une communauté qui dépasse des frontières. I truly feel European. I'm an Italian citizen. I'm married to a Spanish-German woman. My son has got 3 different passports. I feel very European, especially when I started to live in another country and realizing that the problems are very similar. Je me sens européenne dans le sens, plutôt dans le sens de la liberté de circulation où les pays européens sont aujourd'hui très accessibles, il y a une monnaie unique, c'est facile d'échanger. Mi sento europea più per il fatto che posso prendere un volo, spostarmi senza impegni. Alors moi je suis européenne parce que j'agis comme militante européenne depuis 30-35 ans. Et que donc j'ai le sentiment d'avoir participé et de continuer à le faire d'ailleurs à la construction de l'Europe et au tissage des liens entre les différentes populations des différents pays européens. Sono cittadina europea, lo sono per scelta, lo sono per nascita perché sono italiana e quindi sono anche cittadina europea. À part les barrières géographiques, je trouve qu'il y a vraiment quelque chose qui nous unit tous ici en Europe. It's very difficult to have a local identity right now because much of my life depends on the decisions which are taken not at a local level but at a European level. I feel the kind of European who feels a citizen of the world at the very same time, where the two go together, because Europe, in my vision or my identity, is an open space and a non-exclusive space. La citoyenneté européenne, pour le moment, c'est pas un sentiment qui est commun, c'est une idée, mais les gens se sentent pas européens. I feel English, because that's where I was born. And European to me is like not England. Do I feel European in the way perhaps I could go there and get a job and have the same freedoms that I do here? Perhaps not. And I guess a lot of British people perhaps may say they don't feel European, they're British. I don't really feel European in any shape or form. So I would like to feel more European because I think in Britain we can often cut ourselves off from the rest of Europe for lots of reasons, but for instance things like the pound and the euro and just the fact that there's water in between us seems to create some sort of psychological, separation. Different countries have different cultures, have different histories, have different assumptions and have different thoughts. Je me sens français et pourtant j'ai une grande ouverture sur le monde, mais non, je ne me sens pas européen. Mi sento un po' l'ultima ruota del carro dell'Europa, ma questo a livello proprio di approccio, di politica, anche proprio di savoir-faire politico. Su quello no, non mi sento cittadina europea. J'entends les petits vieux, les réfractaires, et pas forcément vieux justement, qui vont dire que depuis l'Europe, et c'est vrai, tout a augmenté, qu'on nous impose des choses, y compris au niveau des légumes. Depuis on a très peu de légumes, donc je sens l'Europe me peser, je me sens européenne, mais j'en sens pas les bénéfices, alors c'est ce à quoi j'aspire. Voilà. C'est de me sentir européenne et pas que dans les contraintes. Je pense que pourquoi ils ne se sentent pas européens, parce qu'ils n'ont pas l'impression que l'Europe va plus les protéger, leur donner plus de droits. Par exemple, les gens qui travaillent, ils n'ont pas l'impression que l'Europe va plus les protéger contre les licenciements. Ce qui me permettrait de me sentir européen, c'est qu'il y ait cette communauté et cet esprit d'être ensemble et pas de
de se jauger les uns les autres. Ils sont dans l'Europe, mais ils gagnent, leur PIB est beaucoup moindre que le nôtre. Les Grecs, ils nous posent problème, etc. It's a funny thing. When I'm in London, I feel more like I'm from Liverpool. When I'm in Paris, I feel British. When I'm in, and I felt most European when I lived in Argentina for a while and when I've been to America. So I think it's a succession of where you are. When you're away from them, you feel very much like you come home to them too. When I actually realized I was European is when I moved out, when I went to Canada. I think it's really great when you are taken outside of it. You realize how much you have in common with people like from Sweden or from Romania that you thought you shared nothing with, but actually your perspectives, your culture, your background, your ideas are very much similar. C'est un sentiment qui est né, qui a grandi en moi au long des 11 dernières années. Je suis parti en tant qu'étudiant Erasmus en France. In some ways I feel European because I live in this continent and I know that the EU does a lot of things for young people, especially the Erasmus scheme and funding for arts and cultural things in Europe. Grâce au fait de venir en contact avec les gens et donc de découvrir une nouvelle culture, une nouvelle langue, ça m'a permis en quelque sorte d'acquérir, d'élargir mon âme, si je peux le dire, si je peux me permettre, et d'agrandir les désirs, l'envie de partager quelque chose avec les autres. In my mind, what feeling European should be or should imply is precisely the necessity of not having to identify oneself according to national identity or national belonging. It's the possibility of living in a shared space of transnationality, of movement, of interaction, of hybridization. And if Europe is anything or anything that it should be, it's precisely this kind of space.